Merhabalar, ben Mert. Merhabalar, ben Serap. Adem ve Havva'dan bu yana adlı programımıza tekrardan hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bakalım bu hafta birbirimizi nasıl sıkıştıracağız? Ben de çok heyecan ve merakla bekliyorum. Şimdi erkeklerin aynı anda iki iş yapamaması gibi bir durum var. Bu hani yıllardır süregelen konuşulan bir şey. Bunun sebebi ne? Aynı anda iki iş yapamıyor. Mesela bizler kadınlar birçok hemcinsim de benimle aynı fikirdedir diye düşünüyorum. Arkadaşlarımda da var bu. Biz telefonda sohbet ederken bir yandan evin bütün işini yapabiliriz. Yemek yaparken bir yandan başka bir şeyle uğraşabiliriz falan. Bir şeyler izlerken örgü öreriz falan mesela, anlatabiliyor muyum? Yani evet. Sizde öyle bir kavram yok galiba. Ya şöyle söyleyeyim, aslında bunu yapabilen birkaç tane erkek arkadaşım var. Şimdi yani bunun ben böyle bir cinsiyetlik olarak ayrıldığını hiç bilmiyordum daha doğrusu sen şu ana kadar söyleyene kadar. Ya şimdi bakarsan, gerçekten bilimsel olarak bakarsan aslında aynı anda bir işi ya da iki işi aynı anda yürütmek diye bir şey yok. Zeka, beyin olarak da baktığımız zaman ikisi aynı anda aynı iş, beyin aynı anda olmuyor. Aslında sadece zıplamalar dediğimiz bir işlem oluyor. Bu işin tabii bilimsel tarafı. Şimdi tabii yok. Şuraya getireceğim aslında. Bilimsel olan tarafı bu. Demek ki kadın zekası oradan oraya çok daha rahat zıplayabiliyor. Ama biz yaratılışsal meseleden bakıldığı zaman biz o kadar çok kolay demek ki zıplayamıyoruz, edemiyoruz. Ya tabii ki yani sadece erkekler böyle yapabiliyor mu ya da yapamıyor mu? Yani sadece kadınlar bunu yapıyor da erkekler neden bunu yapamıyor? Bilmiyorum, hiç bu anlamda düşünmemiştim. Yani bunun da kesinlikle bir yaratılışsal olarak düşünüyorum. Çünkü biz enerji belli, tasarruflu kullanıyoruz. Zaten gitmesi gereken bir yer var. Biz oraya da yollayamıyoruz enerjimizi. Aç kapa var. Aç kapa var, onu aşağıda. İşte enerjinin gitmesi gereken tek yer beyin. Biz ona da yollayamıyoruz. Tuşta. Yani enerjinin hepsi tuşta. Yani tuşun açıp kapandığını anlamakla mükellefiz. O yüzden o kadar çok fazla konu hakkında diyemeyeceğim size. Peki. Enteresan bir açıklama oldu. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok hızlı başladın yani. Direkt bu kadar benden aşağı vuracağını da beklemiyordum. O zaman ben izninle şöyle hemen genel bir şeyle ifade edelim. Duygusal zeka mı, kaslı kollar mı diye soruyor olacağım. 2025'te yapılan bir araştırmalara göre kadınların partner seçiminde duygusal farkındalık ve empati gibi özelliklerin fiziksel çekiciliğin önüne geçmeye başladığını bulmuş. Önceki programlarda sen de bir erkekle neler değiştiririm derken en başında empati demiştin aslında. Gerçekten de 2025'in bu yapılan bir bilimsel araştırma, sosyokültürel bir araştırmada diyelim, sosyolog bir araştırma sonucunda da böyle bir sonuç ortaya. Bir erkek seni anladığını gösterdiğinde mi daha etkileyici oluyor, yoksa gömleğinden dışarı patlayan kaslı kollarında mı? Ne diyorsun? Vallahi içi boş kas hiçbir işe yaramıyor ya. Yani beyni boş bir kas, sadece bir eti yanı. Yani duygusal zeka önemli. Et sevenler de var abi şimdi. Bak şimdi, tabii ki var da biz de seviyoruz. Her kadın et seviyor. Erkekler kadar kadınlar da bunu seviyor yani. Ama kimse şey demiyor. Ya benim öküz ne akıllıydı biliyor musun, ama eti çok iyi. Hiçbirimizin de et sever bir toplumdan gelerek. Güzel. Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi güzel de. Şimdi empati, seni anlayıp anlamamazlığını, güzel bir çalışma, güzel bir yaklaşım yani gerçekten sonuç. Benim aslında merak ettiğim kısım da şu. Tamam da sen daha ilk bir şeyi tanırken veya tanıma esnası içerisinde bunu ölçemezsin. Bunu tanıyarak ölçersin. Sana olan yakınlığı ve empatisi. Ama yine bence empatik öküzleri mi daha çok seviyoruz acaba? Şimdi yani çünkü ben bir ona bakabilmem için bir kası, bir alıcısı olması lazım değil mi? Yani ya ilk bakışta zaten dış etkenler tabii ki önemli. Bakacaksın, göz görecek, gönül beğenecek derler ya hani. İşte. Ama sonrası ne olacak? Yani gördün, beğendin, ne kadar hoş. 2 sohbet ettin, içi boş. Yani kullanat oluyor işte. Kullanat. Bildik bir şey ya olsun yani. Fark etmez, tamam. Yani damızlıktan başka bir şey yani yaramıyorlar. Biz erkekler, biz ademciler yine biz ama ademciler yani. Ne kasa sahip olmuş. Bari empati, hadi çok böyle fiziksel gözükmeyecek bir şey yani. Yaparım ya, çalışınca olur herhalde falan
diye bir gazla dedik ki ama aslında o da tek başına değil. Yine abi kas gerekiyor ya. diye teşekkür ederim. Full kasta da gerek yok. Anladım, okey. Yani okey. vücutçu değilsen, spor alanın değilse, ilgi alanın değilse o kadar kasa da ihtiyaç yok. Tabii birazcık et gelecek yani. Çok kaslı olur, sert olur o zaman. Çok yumuşak lömbür lömbür de olmasın tabii. Bir de yani Bir ortası, bir kıvamı var. arasını tutturmak lazım bence. Tars diye tamam noktayı aldık da tarihle birlikte. Erkeklerde akıllı kadın, güçlü kadın sevmiyor gibi bir algı var. Biraz daha saf diyelim, hani aptal demeyelim de saf, muhtaç, işte ay ben bunu yapamam ki, şunu da kaldıramam ki, kavanozun kapağını bile açamam ki kadınları daha çok tercih ediyorlar gibi bir algı var. Bunun altındaki yatan sebep ne? Yani bizim kadınlar arasında kendi konuştuğumuz bir sürü sebep var ama bir Ademci'nin gözünden duymak, yani açısından duymak. Ya keyifli şöyle olacak. aslında bu birazcık gerçekten de biraz evrimsel, biraz yaratıcılar mevzu. Günün sonunda hani klasik zaten birçok siyasi konular olsun, sosyokültürel bakımından, kadın erkeklerin yeri bakımından baktığımız zaman da toplayıcı, avlayıcı bir şeyden geliyoruz. Ondan sonraki tekrar bir toplum, bir sosyal yapı inşa ediyorsun. Sonra bu sosyal ve toplumda içerisindeki bireylerin, cinsiyetlerin rollerinden bahsediyoruz. Ve günümüzün modern hayatına geldiğiniz zaman da şimdi artık bunlar daha da eşittir ve herkes birbirinin rolüne geçebiliyor durumuna geliyoruz. Şimdi buradan baktığın zaman aslında bu konuyu da, bu soruyu da oradan bakmak lazım. Şimdi erkekler hep böyle bir koruyucu, çünkü avlanması lazım, tehlikeye atılması lazım. Dişi burada Havva takımı daha koruyucu, daha yuvacı, yetirilen avla herkese eşit bir şekilde paylaştırması. Yani şey gibi düşün, modern hayatın erkek çalışır, eve maaşı getirir, maaşı kadına teslim eder. Kadın her şeyi çekip çeviştirir. Yani tamam mı? Ya akıl çeviştirir. Çeviştiriyor. O bilmiyorum. Böyle Geviş bir terim getirmek var. gibi oldu o. Çeviştiriyor. Yapılıyor. Yani günün sonunda baktığınız zaman şimdi böyle psikolojik olarak güzel bir soru. Karakter de erkek de böyle kendini önemli hissetme ihtiyacı duyuyor. Ego modern, tatmini. Ego tatmini değil. Ego çok başka bir şey. Ego tatmini değil. Modern hayatta şimdi karakterlerin tabii rollerinin değişmesi, kendine ihtiyaç hissetmesi. Şimdi erkekler gelmez ve genetiğine işlemiş bir durum var. Tamam mı? Süreç artık bu modern hayatta, postmodern süreçte değişiyor. Ve halen de erkekler ister istemez güçlü kadından dolayı bir şey var. Herkes böyle olduğunu düşünmüyorum bu arada. Ben şahs adına güçlü kadını daha çok seviyorum. Daha çekici buluyorum. Kendi ayakları üstünde duran. Bu tamamen bakış açısıyla. Ha tabii genel çoğunlukta böyle bir şey varsa bir Ama sen araştırma ayrı içerisinde. bir şeyden geliyorsun, yapıdan Geliyorum geliyorsun. ama bak işte o da belki yine genetikten, belki anlayış, görmek ve ama daha çok mantıksal yaklaşan bir insanım ben. Daha sayısal yaklaşıyorum. Çünkü sizin anneler çok daha baskın olduğu Evet için. yani daha öyle onun da baktığın zaman bilimsel bir açıklamasına dayandırabiliyorum. Ve çok uzatmayayım, hani karakter gelişimi, insanlarda cinsiyetlerdeki karakter gelişimlerine bağlı olarak da bakınca da erkek tarafı da doğal olarak kendine bir ihtiyaç hissedilmesi, işte kavanoz kapağını açarak çok ufakmış gibi geliyor ama biz dalga geçiyoruz, belki espri konusu yapıyoruz falan ama gerçekten onun altında beyin mutluluk hormonunu sergiliyor, ihtiyaç olduğunu zannediyor. İşin tarafı aslında şöyle bir şey var. Kadınlar da bunu bilinçli olarak erkekleri mutlu etmek için yapıyorlar. Kavanozu açtırıyor yani. Açamayacak mı kadın mı? Açar her türlü kadar. Ya havasını aldın mı her kavanoz açılıyor. Her şekilde yaparlar. Güney Kore'de erkekler makyaj yapıyor. Biliyorsun. Takibini sağladın. Ve bu pazar erkek kozmetiğinde günümüz itibariyle milyar dolarlık bir seviyeye geldi ve gitgide de artıyor süreç içerisinde. Erkekler fondöten, BB kremler, kapatmalar çeşitli. Kapatıcılar. İşte kaş kalemleri, göz kalemleri. Hiç bilmiyordum ya. Kalem dedi mi? Bunlar bayağı ya bunları kullanıyorlar. Süreçte yani herkes tabii bakan, şimdi şöyle de bir durum var. Sadece şimdi bazı tarzlar vardı. Bizden hani yaş olarak hani bir şekilde artık kemale mi erdi diyelim, öyle diyelim. İkimiz de hani o ortalamaya baktığımız zaman bizim hani 90'larda bizler gençlerdik yani. O süreç içerisinde baktığımız zaman bizde mesela işte rock müziğin tabii ki sunumları var, bir ekoller var. Ekollerin sahne performansı
performansları var. İşte efendime söyleyeyim hard rock var, emo'lar var, metal var. Bunların böyle farklı farklı, size hep müzikten vermiş gibi oldum ama yani bunların da bir tarzları vardı ve bu tarzların da gerektiğine göre biz tabii bu konserdi, organizasyondu, biz de yapıyorduk. Ama bu artık doğallaştı. Yani gündelik hayat içerisinde bir gerçek şey içerisine girdi. Bakım. Yani belki de nasıl söyleyeyim, metroseksüellik artık duyulmuyor. Duyuyor muyuz bu sözü? Duyulmuyoruz. Artık bir zamanlar çok böyle metroseksüel erkek, metroseksüellik falan, yani kendine bakan erkek Tıraş olan erkeğe de metroseksüel diyorlardı bir dönem, evet. Yani şuraya getireceğim mevzuyu. Şimdi artık o değil de durum artık daha da fazla ürün. Tabii ki bunun sektörel bir yayılımı, yönlendirmesi, bir pazarlaması da olduğu bir açık. Biz onu kenarda bırakıyoruz. Ben şunu sormak istiyorum. Lütfen. Bir erkek ilk buluşmada böyle efendime söyleyeyim böyle aşırı, yani bir erkekler aslında dediğim gibi aşırı da demeyeyim ben, ne belki bu normalleş şekillerde, benim bakış açım yanlış olabilir. İşte BB krem sürmüş, işte fondöten sürmüş, işte göz kalemi çekmiş. Bu onun normali ama bir stil değil, yani bir stili, bir hayat tarzı olarak bir karakteri de olabilir. Yani o anlamda değil. Bu şekilde geliyor ve sen bundan randevuya çıkıyorsun. Randevuda ilk sen de bununla karşılaştığın zaman ne dersin? Onu Ay kız, hoş geldin derim. Çok merak ediyorum. Şey mi dersin hani, ne güzel, kendine bakıyor mu dersin? Ulan bu yakında benim rujumu da kullanır falan mı dersin? Yok, ay kız hoş geldin Gerçekten yani derim çok önce. merak ediyorum bu. İlk cümle mi olur? Ay kız hoş geldin. Ama bu çok Olur. bozucu olmaz mı? Çok kırıcı olur Yani ya. tamam, bu baktığında biraz ırkçı da yaklaşım gibi gelebilir ama yani ne kadar kadın erkek eşitliğini birçok konuda savunsam da fizyolojik ve görsel olarak da kadının ve erkeğin ayrı duruşları olması gerektiğine inananlardanım. O yüzden bir tarafın kadının da böyle estetiktir, aşırı makyajdır bilmem, onları da zaten tasvip etmiyorum. Ben her şeyin aşırısını sevmiyorum belki de. Bu bir aşırı Bundan mı da peki? kaynaklı. Fondöten kullandı, göz kalemi çekti yani. Geldi işte, kapatıcı BB kremini sürdü, geldi. Ben o kadar makyaj yapmıyorum. Ya tamam, bu senin tercihin de yani. Ya işte, böyle tercih- geldiği zaman bu bir iticiliği olur mu? Ben de olur. Birçok kadında da olur diye düşünüyorum. Yani. Oğlum sizin bir diş fırçanız vardı. Tamam, deodorant, parfüm, hadi bunu da anladık falan filan. Kapatıcı da olur mu falan yani. Göz kalemi çekiyoruz, alıyormuş. Farın var mı tatlım falan diye. Rujumu da sürer. Anladım, okey. Aynı remeyi kullanmak istemem açıkçası, yani göz sağlığı açısından da. Şimdi Ademcilerin genel olarak yaşadıkları ilişkilere dair 3 yaşar 9 anlatır diye bir tabir Doğru, var. doğru. Her şeyde o ilişkiye. 3 gol atsak 6 gol attık deriz biz ya. Peki bunun altında yatan asıl sebep ne? Rakamlar sizin için niye bu kadar önemli? Bu Biz de kadar zor olduğu önemi için ne? sayıyoruz şimdi. Yani elim mesela gözüm kapalı 3-5 yapsam saymam ben de. Şimdi kadınlar o yüzden saymıyor bence zaten yani. Kadın oğlum ya, gözü kapalı de. Kadın olmakla bir büyü var zaten. Sihir var, tamam mı? O onu elde ediyor. Yani şimdi aynı sihir, aynı büyü bir erkek Adem'de olsa biz de saymazdık herhalde diye düşünüyorum ama soruna gelirsek hani ya böyle bir abartı da değil de yani böyle bir nedense var. Yani biz böyle ama bilinçli mi yapıyoruz? Yani ben kendim adıma düşünüyorum. Hani yani öyle çok bilinçli yaptığımız bir şey değil. Hani evet 3'ü 6'ymış gibi. Sanki 3 ya belki 3'ü 6 demiyoruz. Ama 6 gibi anlatıyoruz. Yani bir 6 atmışız gibi. Bir bunu anlatıyoruz. Bunu bir anlatış tarzımız var. Ya bu neden böyle? Neden böyle bir şey yapıyoruz? Bilmiyorum. Yani belki de işte sizle kendimize rakip gördüğümüz için de bir anda yani istiyoruz yani. İnsanla mahcup olmak istemiyoruz. Biz de onu yapıyoruz yani. Ha ama gerçekten hani bu hepimiz yapıyoruz da anlamına gelmiyor. Gerçekten o 3'ü 6'yı geçmiş adam onu da yaptığını zannetmiyorum. Hani 100 olunca halen bir 200 diyor mu o bilmiyorum yani. Ben saymıyorum. Bıraktım. Doygunluğa eriştim. Sayı da değilim ben artık. O doygunluğa eriştim derken Şimdi- aklıma ne geldi? Daha önce de konuştuğumuz bir konu var. Bence bu itiraflar konusunda konuşalım ilerleyen zamanlarda. İtiraflar, evet ya biz değerli arkadaşlar böyle hem grup hem de yakın böyle bir şeyimiz, bir kitlemiz de var. Bir
isimsiz böyle bir itiraflar köşesi yapmayı düşünüyoruz. İlerleyen Seraplarla böyle bölümlerde. arkadaşlarımızdan da bir şey var böyle. Güzel anılarını paylaştığımız. Belki sizlerin de katkılarıyla birlikte böyle bir sürdürebileceğimi düşünüyorum. Şöyle birkaç bölüm böyle bir deneyebiliriz son bitişte. Güzel bir şey olabilir. Böyle bir ya kura gibi çekeriz ya da Önümüzdeki paylaşırlar. bölümden sonra bu arada Böyle bir şey atsın herkes getirebiliriz. fikirlerini. Evet, Biz böyle bir önümüzdeki isimsiz bölümden bir sonra itiraf köşesi, bir programın sonunda paylaşımı böyle bir olabilir. En azından. herkesin bir itirafını alalım. Şimdi Japonya'da flört etmek yerine Kore, artık... Japonya, uzak doğudan Tabii gidiyorsun. ya, benim yani memleketlerim bunlar, biliyorsun, kanım oradan geliyor. Japonya'da flört etmek yerine robotlarla sohbet ediyor. Aslında sadece Japonya özel değil ama Japonya'da belki temelleri atıldı, süreçler gelişti. Artık aslında yaygın. Hani robot Japonya dediğimizde zaten bizden bayağı bir önde. ya bizden de demeyelim, genel anlamda teknoloji. Ama bu artık Bir teknoloji... 30 yıl önde bizden galiba. Ya işte bizden demeyelim diyorum, bizden diyelim ya. Bizden ya. Kimse... Ya birçok ülkeden önde tabii ki Ya de. aslında artık öyle bir durum yok yani, öyle bir teknoloji devrimi, gelişimi diye Ya bir tuvaletleri süreç bile var. bizden çok çok önde. Şimdi Ya abi ona insanlar bakarsan onu aç Çin'de var, yaşıyor. Kore'de var, bir şey de var ve bu Silikon Vadisi'nde de var. Bugün her yerde Evet, de var. Bizde çok de bir. böldüm, özür dilerim, sorun alayım. Gelişim anlamıyla, destek anlamıyla evet öyle. Evet, bölüyorsunuz. Avrupalıların standart prosedürü olarak kabul ediyoruz. Peki. Şimdi dediğim gibi hani burada robot dediğimi yapay zekayı kastediyorum ki sosyal medyada, haberlerde, ana haber, ulusal kanallarda birçok buna benzer süreçlerde, haberlerde geliyor bize de. Yani işte genç yaşta olanlar, yetişkin daha olmayanlar, işte romantik veya duygusal süreçler yaşıyor. Bir arkadaşlık veya kendini açamadığı gibi bunları çok da rahat bir şekilde açıyor. Karşı taraftakine de istediği gibi duygu veya karakter, en karşılaştığımız işte gündem olan olaylardan bir tanesi. İşte mesela ünlülerin veya varsa bir tane ünlüsü yapay zekaya onun gibi olmasını, onun gibi davranması, onun gibi konuşmasını istiyor. İşte film karakterleri oluyor, anime karakterleri oluyor. Sanki onunla birlikte de bir romantik bir ilişkide yaşayabiliyor. Bu artık bir süreç içerisinde var. Hatta bununla alakalı teknoloji o kadar ileriden gidiyor ki süreçler, uluslararası hukuk olsun, yerel hukuklar olsun, bu süreçleri yakalamaya çalışıyor. Bununla alakalı da birçok yapay zekanın da mevcuttaki davaları var. Şimdi bunu buraya kenara bırakalım. Yani böyle bir süreç var hayatımızın gündemi içerisinde. Bu süreç tamam. Şimdi Japonya'da yalnızlıkla mücadele eden bireyler yapay zeka destekli sanal partnerlerle duygusal bağlar kuruyor. Benim merak ettiğim bir kısım şu. Biri sana izin Çok ver. şükür soruya geldik. Ya ama böyle kırıcı olmuyor mu ya? Böyle bölmeler, böyle yok soruya gelmeler. Ben dinliyorum, seni de dinle. Ne güzel bak, seni atmosfere sokuyorum, ne şey yapıyorum. Havalar abi. Yani illa ki her şey Sabırsızız. Olmayın Kabul ediyorum, arkadaş. sabırsızız. Yani olmayın ama yani düşünüyorsunuz. Sonuca gitmeyi istiyoruz. Bak hala yapıyor. Tamam yahu. Biri sana benim duygusal partnerim bir yapay zeka dese. İyi bari, kıskanılacak bir kadın yok ortada mı dersin? Yoksa karşındakine karşı bir anda soğur, bakış açın değişir mi? Yok, soğumam. Bakış açım değişmez gerçi. Ama alaya da almam. Aslında birazcık da üzülürüm onun için ya. Yani çünkü sosyal olarak insanlarla iletişim kuramamak, bunun yerine bir yapay zekayı tercih etmek, bununla kendini daha güvende hissediyor olmak bizim adımıza acı bir şey. Yani o insana bunu yaşatmış olmak insanlığın suçu bence. Yani o kişiyi o raddeye getirmiş olan, o güvensizliği vermiş olan, çünkü dışarıdaki dünyaya güvenebiliyor olsaydı, bir iletişim kurabiliyor olsaydı, yapay zekaya gitmek zorunda kalmazdı. Eğer onu tercih etmek zorunda kalmışsa, ailesi, arkadaşları, çevresi hepsi adına üzülürdüm açıkçası. Yani, Doğru bir yaklaşım sergileyememişler diye. peki Çocuk adına değil yani. Asıl çevresi adına üzülürdüm. Yazık o insanlara diye. Yani ona karşı bakış açında herhangi Hayır, bir değişiklik hayır. olmaz. Yani böyle bir, ben diyor senden Hayır. de karşılaşıyorum, tanışıyor, şey yapıyor ama benim de böyle de bir Üzülürüm ama. üzülürsün. Üzülürüm. Daha böyle bir içten daha bir sıcak olursun. Evet ya. Üzülürüm yani. Çünkü asosyal bir durum aslında bu yani. Bak, Yani benim bakış açımdan aslında hayır. azından. Asosyallikle bir şey değil. Normal sosyal bir vatandaş da bunu şey olabilir. O bakış açısıyla bak. Yani bu illaki şu değil. Bilgisayara kapanmış dışarıda. Tabii ki böyle normalde yaygın, daha çok
baktığın zaman Bu daha sürecin yaygın. içerisinde onlarda görüyorsun ama günümüze baktığımız zaman bunun birçok farklı ülkelerde farklı varyasyonlarını görüyoruz. Bayağı doğal günümüzde hayatımızda. Filmi yapıldı hatta bunun yapay zeka ile aşk yaşadı falan filan durumları ile ilgili. Filmin adını hatırlamıyorum şu anda gerçekten. Yani- Ama böyle bir film var yani. Hani tamam, okey. Yani benim şunu da hani sadece çerçeveyi asosyal olarak bakma. Karşı tarafındaki belki senin acınacak tarzı değil. Yani bu bahsettiğin süreçte. Bu bakış açınla da ben okuyorum cevabı. Ben öyle baktım bu Tamam, duruma. okey. Süreci şöyle değerlendirmeni istiyorum. Yani genel sorum aslında oydu. Tamam, bu cevabını alıyorum. Hani bu süreçte kişi normal, bildiğin normal iş hayatından görüştüğün, sosyal, dışarıda bir şey yaptığı bir ilişki başlayacaksınız. Birbirinizi tanıyorsunuz ve sana diyor ki benim böyle yapay zekayla böyle bir romantik anlarım oluyor. Romantik anlarımı paylaştığım bir şey var diyor. Ya açıkçası biraz Yani dalga çok geçebilirim şu an- ya. Ha? Dalga geçebilirim birazcık bu konuyla. Eğlenebilir. Yani hayata Eğlenebilirim bakış açını- Onunla biraz eğlenebilirim. Onu biraz tiye alabilirim bu konuyla ilgili. Benim bu sorum ikinci bir soruda içeriyor. Aynı konunun içerisinde araya es vermeden hemen paylaşıyorum. Yani ikinci sorumu soruyorum yani bu konuya ait. Peki. Aynı senaryo, aynı bilgiler, aynı süreçler içerisinde şunu merak ediyorum. İlişkindeki partnerin hal ve davranışlarında şüpheleniyorsun. İşte aynı evde yaşıyorsunuz, birbirinizle eşin, sevgilin. İşte kendi Mesela kendine bir sen şey, yani. film seyrederken işte telefona bakıyor, bir şeyler yazıyor, gülüyor, fotoğraf atıyor, bir şey çekiyor falan, tık onu atıyor falan filan, böyle bir şey şüphelenirsin değil mi? Yani bir sonuçta bir aldatma mı var, bir nedir bunun, bir soruyorsun, ediyorsun, kısa cevaplar veriyor. Yani tam baktığın zaman çerçevede aldatıyorlar Şüpheli yani tamam mı? Yani bayağı bir dilgisi orada, senleyken başka şeye ilgileniyor falan filan. Sen de bir ara bir şeyini buluyorsun. Abi kurcalıyorsun, ediyorsun falan filan, oraya bakıyorsun, işte bir altta olamıyorsun önce. Bu tabii bir süreçte geçiyorsun. Daha da kuruluyorsun kendinde. Sonra yani böyle bir kurulmuş daha bir şeyle bir anda bir yapay zeka içerisindeki bir bakıyorsun. Lan yazıştığı, konuştuğu, ettiği şey kişi yapay zeka. Yapay zeka fotoğrafları da atıyor, bilmem ne, bayağı romantik, bayağı böyle yatak fantazisine kadar ki mevzular falan filan var. Abi ne düşünürsün? Hani aldatıldım mı diye düşünürsün? Yoksa ulan neyse lan ha çok şükür mu deyip hayatına devam edersin. Ne yaparsın Çok ya? şükür deyip hayatıma devam edemem. Yani Ne canım? Edemem. etmem Bu ne açıkçası. lan? Ama böyle bir durumda da hayatından çıkarım o insanı. Ya Bu aldatmaya mı? aldatmak değil. Zihnen Evet. aldatmak mı yani? Ama zihnen aldatmak yani. Ve şöyle bir durum var. Senin yanında bir kadın varken sen kadınla iletişime girip bir şeyleri konuşamıyorsan zaten ortada bir ilişki yok. İlişki yoksa birlikteliğin anlamı yok. Ya seninle de paylaşıyor, ondan da bir başka bir şey, başka bir hayat yaşıyor bildiğin yani ya. Yapay İşte zekayla her şeyi birlikte paylaşamıyorsak biz mesela her şeyi tartışabiliyoruz değil mi seninle? yapmış yapay zekaya. Ya demiş ki Angelina Jolie'm ol benim demiş. Ben seviyorum ya Angelina Jolie'yi. Angelina Jolie'm ol. Çirkinmiş abi. Söyleyince. Kalçalarında acı büyük olsun falan. Angelina Jolie arada fotoğrafını da yollama demiş. Ya, yolluyor yapay zeka yani, yapıyor işte. İşte tamam, mastürbasyon yapıyor bir çeşit yani. Bak yine konu, oğlum burada değiliz, dur ya. Daha YouTube Rütük'ten gireceğiz yani. Ya oraya girme. Yani sonuçta bence Aldatılıyor düşünüyorsun. ruhsal olarak bir ihanet bu. Değil mi? Yani. Yani fiziksel olması gerekmiyor her ihanetin. Tabii Ruhsal canım olarak yani. bir ihanet bu. Böyle bir durum olduğunda da zaten karşı tarafla iletişimin eksik ki sen böyle bir şeye yöneliyorsun. Eğer böyle bir şeye yöneliyorsan da zaten ilişkinin anlamı yok. O zaman niye birliktesiniz? Neyse o değil yani, aldatmaya giriyor, sokuyorsun. Bence giriyor. Abi nasıl anlatırsın kadın arkadaşlarına? Havacılı. Beni yapay zeka, biri telefonuyla aldattı. Şerefsiz. Acaba hukuk sistemimiz bayağı buna ne dalga der ya? geçerim ya. Hukuk sistemimiz acaba buna ne der ya? Ben... Madem yaz ayları geldi, plaj sezonu açıldı. Bu plaj sezonu açılmışken benim de peş peşe birbiriyle bağlantılı bir sorum var. Tabii buyurun. Erkeklerin mayo durumunu konuşmak istiyorum. Yani Biz bunu konuşmadık mı ya? Tamam diyor. yani bu özellikle slip mayoyu ben bir türlü anlamıyorum. Slip mayo neden giyilir? Yani tabii ki yakışan var, yüzücü olduğu için belirli sebeplerle giyenler var falan filan ama yakışan yakışmayan, bak bende de neler var deyip giyen
hafif de böyle göbekli möbekli abiler bana çok garip geliyor. Silip mayayı niye seviyorsunuz? Yani silip mayayı seviyoruz diye bir şey yok bu ya. Ben de bir sporcu olarak giymişliğim var ama yüzerken hızlı, teknik mevzudaki ihtiyaçlarla çerçevesinde. Ya ama şu da değil. Silip mayayı sevip sevmek değil. Bu da bir tercih bu arada yani. İstem giyer giyme. Giymemesiyle alakalı. Bakma. Bakmayacaksın. Ne var yani bunda? Nasıl açık giymekte kadınlar ben aynı şekilde hava takımını savunuyorsam erkekte de istediği gibi giyer yani. Ben ona bir şey demiyorum. Tabii ki bugünün sonunda şu da var. İstediğini yapacaksın derken sosyal alanlar bu alanlar. Yani ben sosyal alanda istediğimi yapacağım deyip de baldır çıplak anadan doğma da gezeceğim anlamında değil. Ya da birilerini rahatsız edecek görsel işkenceye tabi tutacağım da değil. Tabii ki de yine bakma dersin ama bunlar çok daha tartışmaya açık sosyokültürel süreçler içerisine giriyor. Yani bizim de belki çok daha derinine girmemiz gerekiyor. Ama genel anlamda baktığın zaman silip maya evet öyle bir tercih var. Ortalamaya gittiğin zaman da yaş sınırı eskiye göre bizim zamanımıza baktığımız zaman ununu elemiş amcalar, pederler. Onların böyle bir şeyi var. Arkadaşlarım da var. Hoş geldin abi falan diye şöyle yapıyorum. Kendime perdeleme yapıyorum. Bugün de çok şeyim ya falan diyor. Yani öyle bir tercihleri oluyor. Herkese de sanki buradan da bir anda silip mayayla savunma ihtiyacı duydum yani. Ama gerçekten de öyle kimse istediği her şekilde giyer. Kimsenin rahatsız Peki etmeyecek o zaman mayo demişken kadınlar tarafında giyilen mayo çeşitleri var. İşte mayono bikini, ipkini. Bunları biliyorum. Evet, mayo, bikini, ipkini işte statü olarak baktığında. Tanga değil mi ya? Tanga iç çamaşırı mı oluyor? O iç çamaşırı. He. İpkini aslında onun karşılığı. İpkini versiyonu evet takım olarak. Bravo. Bravo oğlum ya. Kültürüm çok iyidir. İç giyimde uzmanım falan. En çok tercih edilen sence hangisi? Mayo, bikini, kadınlarda bikini. mı? Erkeklerin bakış açısından soruyorum. Kadınların Kadınların bakış açısını biliyorum zaten yani. Ben kendim de bikiniyi tercih ediyorum. Mayo güneşlenirken çok yeterli gelmiyor. İşte ipkini çok fazla açık geliyor falan filan. Tabii. Ortası bikiniyi ben tercih ediyorum. Ama erkek bakış açısından soruyorum. Mayo mu? Bikini mi? İpkini mi? Estetik olarak da göz hitap ediyor. Yani şimdi 3 santimlik kumaş için tartışmayalım. Atın çıksın gitsin diyorum ortada. Bize böyle hiç gerek yok. Zaten yani şu giyinmeyi Havva takımı yaratmış. Okuyoruz ediyoruz falan diye. Evet. Biz ne yavrum ne güzel cennet bahçesinde gezerken ne yaprak var ne bir şey var. Hayvanlar memnun, ben memnun. O hikayenin gerçek kurgu o hikaye. Ya, tabii ki Adem Havva ile kayıt yok öyle bir şey yok tabii. Bu bir o kurgusal kitap, bir şey. Kurgu bir kitap sonuç Mark Twain'in şeyini diyorsun. Evet. Tabii ki o bir eser. Mark Twain'in de bir yaklaşımı yani bu çerçeve içerisinde. O başka bir süreç. Yani orada giyinmeyi... Bir Adem'in gözünden günleri anlatıyor. Bir Adem Havva'nın gözünden günleri. Ama güzel bir kitap tabii bu ki. Arada. Aynen tabii ki. Ama tabii ki şunu söyleyeyim yani erkeğin tercihi olabilir mi? Erkeğin tercihi kadın. Geçen hafta güzel bir ilişki içerisindeki şeylere baktık. Durumumuz nedir? Bağlantı şeyimiz nedir diye soruyla. Bu hafta da yalanın anatomisine bakalım istiyorum. Arkadaşın sana doğum günü hediyesi olarak kendi yaptığı bir tabloyu veriyor. Tamam mı? Ama tabloyu beğenmedin. Ya tablonun böyle hani rengi de şurası da ufak tefek değil. Bayağı böyle bir marjinal, bayağı böyle bir seni ifade etmiyor. Ama çok de sevdiğin de bir insan hani işte sana veriyor, özenmiş etmiş falan filan. Ve sonra da diyor ki yine iyimser böyle boncuk boncuk gözlerle diyor ki sana bunu duvarına asacak mısın diyor, tamam mı? Peki yani. Sen ne dersin? Şimdi tabii ki hatta salona asacağım. B, şu an yerim yok ama özel bir yere kaldıracağım. C, benim tarzım değil ama senin elinden çıkması çok değerli. C diyorsun. Hemen hızlıca diğer seçenekleri bir şeylerin karşılıklarını okuyalım. A, tabii ki hatta salona asacağım. İzlenim yönetimi yalanı türü olarak ifade ediliyor. Karşı tarafı mutlu etmek için abartılı bir imaj çiziyormuş. B, şu an yerim yok ama özel bir yere kaldıracağım. Kaçınma yalanı türüne giriyor. Gerçekten kaçınır.
yüzleşmekten uzak durur diyoruz. C ise benim tarzım değil ama senin elinden çıkması çok değerli. Senin cevabın ise prososyal yalan. Gerçeği yumuşatarak duyguları koruyan yalan türü tercihine Bence giriyor. mantıklı. Yani kırmıyorsun da. Evet. Ama yalan da tam olarak da söylemiyorsun gibi de Değil, oluyor. yalan. Bunlar bir yalan ve bunların hepsi bir yalan türü. Şimdi biliyorsun Ama bunların hepsi tarzım gerçekten değil, dürüstçe bir cevap. İşte bunlar cevapların hiçbirinde dürüstlük yok. Kopyalıyorum. Bu soru için söylüyorum, dürüstlük yok. Patronun seni arıyor ve sunumu bitirdin mi diye soruyor. Henüz başlamadığın gibi üstüne üstelik dışarıdasın ve bu konuyla pek konuşmaya yanaşmıyorsun. Ne dersin? A. Üzerinde çalışıyorum. Birazdan yollarım. B. Bilgisayarımda bir sorun çıktı. Onun için şimdi alelacele servise geldim. Arkadaşlar sorunu çözerse eve geçip tamamlayacağım. C. Çok komplike. Sunumu bitirdim ama son kontrolleri yapıyorum. Yani hiçbiri aslında ama en yakın A gibi geliyor. Üzerinde çalışıyorum. Birazdan yollarım. Yani. Hemen diğer seçeneklerini önce okuyorum. B. Uzun dediği, hadi dışarıdayım arkadaşlar da bir çözerse dediği. Çok komplike bir yalan ya. Bir şey söyleyeyim mi? Sürdürmesi Benim de tercih sıkıntılı. edeceğim yalan bu olurdu falan. Ama çok sıkıntılı yani. Değil gerçekten çok. Devam ettirmesi de sıkıntılı. Bunun şeyi şu: kaçınma yalanı. Sorumluluktan kaçmak için dışsal nedenler üretenmiş. C. Sunumu bitirdim ama son kontrolleri yapıyorum. İzlenim yönetimi yalanına giriyor. Hazır olmadığı halde profesyonel görünmeye halen çalışması. A. Üzerinde çalışıyorum, birazdan yollarım. Antisosyal yalan. Kendi rahatını korumak için durumu çarptırıyor. Karşımızdakini tanıyalım lütfen. diye. Bir arkadaş grubundan biri sana o gün neden gelmedin diye soruyor. Aslında başka bir grupla eğleniyordun ama onları kırmak istemiyorsun. Soru senaryo anladın mı? Ne dersin bu cevapta? A. O gün biraz hastaydım. Geçenlerde senin olduğun gibi oldum. Ben de o yüzden evde kaldım. B. Acil bir iş çıktı. Son dakika iptal etmek zorunda kaldım canım. Benim iş yerinden X arkadaşım vardı ya. Onun partneriyle problemleri vardı kızcağızın. Biraz dert dinleme, biraz moral verme anlayacağın. C. O gün çok yoğundum zaten. Sizin grupta plan yapmamıştı. Herkes de kafasına göre dağınıktı. Ben de kendim takıldım. C. Ben de kendim takıldım. Yani en yakın o. Diğer B şıkkı yine çok komplike ya. Hani Zaten yalan söylemiyor. Sanat yapıyor. Sanat yapıyor orada. Evet. Gerçekten master degree ya. tabii. Yalanda master Şimdi degree. A. O gün biraz hastaydım dediğimiz, işte sen de hastaydın falan filan geçenler. Bu da yine prososyal yalana giriyor. Karşı tarafı üzmemek için empati kurarak bir bahane üretiyor. B. Acil işim çıktı, son dakika iptal etmek zorunda kaldım falan filan arkadaşım da dediği dilerde yarı gerçek yalana giriyor. Hem kaçınma hem de empati manipülasyonu içeren, gerçeğe yakınlık ve usta zeka gerektiren yalan türüne giriyormuş. İşte diyorum yani. C. O gün çok yoğundum. Siz grup olarak da zaten bir türlü bir araya gelemediniz hesabı, hani bir varyansını yapan. Ben de kendim takındım diye. Bu yine antisosyal yalana giriyor. Ben antisosyal çıktım. Suçu karşı tarafa atan, kendi davranışını savunan, empati içermeyen, hafif pasif agresif. Bu tam da bu arkadaşın verdiği türler oluyor. Şimdi yalanın anatomisi ne dediğim, çok kısa hemen ondan da başladığım karşımızdakine işimi de anlamış oldum. Ağırlıklı olarak prososyalle antisosyal arasındaki Prososyalle antisosyal. antisosyal. Şimdi Arada gidip geliyor. işte benim ayrıca bir ilgim vardı yani arkadaşlar. Hani hem bu insan hem de beynin hem de insanların karakter. Doğal olarak hani Havvalar da bizden daha böyle keskin zekaları diyelim. Hani daha böyle, bu keskin zekalık sadece hani şey değil. Grup olarak baktığımız zaman aslında sosyal zeka ifadesi olarak da belki kullanmak daha doğru olacak.
süreç içerisinde çevreyle iletişim, kendini ifade etme, durumu idare etme ve hızlı bir yerinde cevap verme ve buna göre senaryo. Aslında tam bir aktörlük diyebiliriz. Hem yazdım hem oynadım türünden biri. Bundan yapılan bilimsel araştırmalarda da bu anlamda tabii ki birçok kıstas var. Burada genel hatlarını kısaca hemen ifade etmek istiyorum. Prososyal yalanlar başkasını korumak için söylenen beyaz yalanlar olarak da ifade ediliyor aslında. Bizim içerisinde ifade ettiğimiz. Antisosyal yalanlar ise kendi çıkarı için söylenen manipülatif yalanlara giriyor. Antisosyallere de bir lakabı var. Bu çerçeve içerisinde bakınca neydi bakayım? Kendini kurtaran kaptan diyorlarmış. Prososyal yalanlar için de yumuşak bahane ustası diyorlar. İşbirlikçi yalanlar var. Bunlar başkasının isteğiyle ya da bir grubu korumak için söylenen yalanlar olarak ifade ediliyor. Bu işbirlikçilerin lakabı da sadakatli gölge oyuncuları ifade ediliyor. Diğeri ise kaçınma yalanları. Sorumluluktan ya da yüzleşmeden kaçınmak için söylenenler. Kaçınma yalanları da sükunet diplomatı olarak ifade ediliyor. İzlenim yöntemi yalanı ise daha iyi görünmek için abartı ya da çarptırma. İşte senin bana dediğin 3'ü 5 yapmamız da bizim belki genel anlamda izlenime giriyor. İzlenim için de şey diyorlar, imaj sihirbazı. Kaçınma ve izlenimi aynı anda kullanımı ise yarı gerçek olarak, o sana çok uzun gelen ne vardı ya, tam böyle içinde gerçek de var ama durumda bir çarptırma da var. Hem kaçınma ve izlenimi kullanıyor. Bunlara ise yarı gerçekçi sosyal akrobatlar deniyor. Ben de kendim biraz daha sosyal akrobatlar sınıfına giriyorum. Kesinlikle eminim. Teşekkür ediyorum. Dürüstlük ve yakın bir şekilde, aynı zamanda da sabrın için. Evet değerli arkadaşlar, Adem ve Havva'dan bu yana adlı programımızda bu haftada sizlerle elimizden geldikçe biz sorularımızı sorduk. Adem ve Havva tarafı olarak da cevaplamaya gayret ettik. Ben teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum. Yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Ve sorularınızı gönderin. Varsa sormak istediğiniz, merak ettiğiniz Adem cephesi, Havva cephesi hiç fark etmez. Burada konuşalım. Konuşulmayan ne varsa konuşulacak. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.